あと本日危なくない程度に皆さん危なくない程度に現実したら現実も間違ってます OK、うん、笑顔でお願いします。はいはい、いただきます。はい、頑張ります。はい、してください。はい、次は終わりました。Og så skal vi videre med stødene. Pas på, I ikke overanstrenger jer. I må ikke være for hårdt. Det skal være sundt. Kom så. Og så lad os sparke. Ja, kan I mærke det? En sund krop er alt det, vi gerne vil have. Kom så. En gang til. I skal bare ned og sparke igen. Kom så.